Tëëkɛ riɛn mi la lar kɛ ɣöö to yɛn Christian ni kɛ yɛn la buay ɔ. Ciɛ jɛn? Kɛ yɛn buay kɛnɛ kiɛ kɛ yɛn buay ɔ. Ciɛ jɛn? A kä mi ji̱n i̱ gui̱ci jɛ kɛ luɔtdɛ mɔ luɔtdɛ. Kɛn i̱ ti kɔn la Christian pa̱nykiɛn kɛn lat kɛ ŋu? Ɛ kɛn lat kɛ jiäk ɔ pa̱nykiɛn mi ji̱n i̱ gui̱ci. Mi ni nɛn. Ni tin kɔn ti lat kɛ ti jiäk dɔ̱ŋ ba ran cɔl i̱ James kiɛ John. Okay. Kiɛ ba i̱ cɔl bä Peter, kiɛ ba i̱ cɔl bä kɛ ciöt ti ŋuan ti la ciöt Kuɔth. Kä mi ci gui̱ci tin kɔn lɛ ran kɛ kɛ ti tëëdi. Kɛ ti jiäk. Kä ji̱n ɔ ca i̱ cɔl kɛ ciöt jaakni ti lat kɛ ti gɔw. Kä ŋotdɛ ba wee ji̱n Christian i̱ ji̱n la buay ɔ kɛnɛ. La ran ɛ mik kä ji̱, ciɛ jɛn. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti cia Christian in tɛmɛ, ciɛ jɛn. Kä kɛn lat kɛ lät ti gɔw. Kä dɔ̱ŋ ci raan ciɛ go̱o̱r derɛ mi jiäk derɛ lɛl derɛ lat. Duŋni ɣöö kɛ mɛn ca lat kä Bible la thok ɣöö kɛ yɛn la buay ɣɔaa. Ɛ wa cieŋku, let me tell you this, yɛn. Cieŋku, ɛ kɛn bi ji̱ nyuuth ɣöö ji̱n ŋu, ɛ ji̱ ram mi gua̱a̱ni. Ala word Christian kä ruaadɛ ŋu lotdɛ mɔ kɛ nhiam. Mi cua lɛ ji̱n Christian, kiɛ ji̱n, ɛ ji̱n Christian kɛ thok Nuɛri, cɛ mi la lar kɛ kiɛ ji̱n raan Kuɔth, kɛ ca wee to Christian ɛ wa family of God, ciɛ jɛn. La family ni ti kɔn in guɔ̱r kɛ Yecu Kritho kɛn cua lɛ diɛ, ɛ kɛn cua lɛ Christian mɔ, ciɛ jɛn. Mi ca kulɛ gɔr ɔ yɛn kɛ yɛn la buay wa, kiɛ yɛn la ram la Christian wa bi buaydun ba jɔy rɛy na, ciɛ jɛn. A wa kɛ lät ku puɔ̱nydu ji̱ ram mɔ. Cikɛ ji̱n a tämɛ lät ku tin lätdi mi kɛ lät ti gɔw, ciɛ jɛn. Bi raar diɛn bä kɛ lɛl bɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Mɛ ram mi dee mi jiäk derɛ la dɔ̱ŋ derɛ lɛl derɛ pɛl. Ciɛ jɛn. Duŋni ɣöö ji̱n mi nɛn ji̱ walɛ, ɛ ji̱n Christian, kä jɛn ɔ wi̱i̱ kä mi jiäk, kä tëë ram mi jɛn i̱ dɔp ciaŋdu. Bɛ ŋa̱c imɛ mi ŋäth mɔ mi tëëdi ɛ baŋ, ɛ kac, ciɛ jɛn. Mi go̱o̱r ɔ ran bä, mi ca i̱ jiök i̱ ɛn buay wa, ci kɛn mi ca jiök i̱ to̱ ji̱n, i̱ ji̱n la buay naath ɔ. Derɛ jak kä ɣöö ben ram mi gɔaa, kɛ ɣöö bi ral diɛn bɛ kulɛ gɛr. Duŋni ɣöö puɔ̱nydɛ mi jiäk nɛn puɔ̱nydɛ, dee riet ɛmɔ cɛ ro̱ŋ, kɛ ɣöö dee ran dee rɛ lar. Cikɛ mɛn ca lar diɛ, mi dan ca Yecu cɔl i̱ mi gɔaa, cɛ ji̱ ŋu cɔl i̱ mi gɔaa, ci gɔaa ni gua̱ndan kä ruaadɛ. Kä mi jiök ji̱ ji̱n buay wa. Kä ji̱n ɔ ci ro̱ŋ, kɛ ɣöö dee cɔl i̱ buay wa. Dee rar riet mi gɔaa mi dee lar? Ca dee lar. Ram mi ba jiök ji̱n, ji̱n buay wa, wa ro̱ŋ ni kuɛn Kuoth kä ruaadɛ. A ciɛ raan mi ce̱tkä kiɛ mi ce̱tkɛ ji̱. So kɛ kui̱c ɛmɔ, a la cieŋku. Kɛ duap kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi gɔaa, mi dee mi gɔaa, dee rɛ lat, ciɛ jɛn. A nɛn kɛn i̱ cieŋku, a ci wä lɛri kɛ wa ji̱n bä deri naath deri ŋi̱i̱ni kä ki̱th kä ŋuɔ̱t ci raan cɛ rɔ dee gɛrɛ i̱ tëëkɛ min tëëkɛ. Mi luni ɣöö diɛ, mi cikɛ fail kiɛ ci cɛ kɛn a kɛn kɛn liŋ, a wa lätku kɛ gɛr kɛ kɛ. Lɛni, a nɛn kɛn i̱ ji̱, a wa ci di̱n ruacdu kä thilɛ ji̱ mi gɔaa mi lätdi mi nɛn kɛ. La nɛy ti ŋuan la kɛn cuŋ kä pulpit liŋɛ. Nɛy ti ŋuan la kɛn cuŋ kä pulpit. Yes, kɛ i̱ ca jakä Kuoth kiɛ la rɛ ruacni Kuoth kä jɛn puɔ̱nydɛ internally kɛn ɛ rɔɔdɛ riet. Kä jɛn ɔ lat riet ŋa, lat riet kuan Kuoth. Ruacdu kɛn cieŋku mi gua̱ckɛ. Jiäkä. Cɛ rɛ kɔn tämɛ nɛy ti ŋuan tämɛ, mi ca wee ji̱n ŋakä ji̱ ram mi jiäk ba cu ŋäth. Ŋakä ram mi jiäk. Kɛn ruac yɛn ɛ jɛ ci yɛn. Ji̱n ɛ ɣöö ran ruacni kɛ jɛ. Nɛn cieŋ kɛ thil lätdɛ. Cu liŋ ni mi ca lar ŋa a rat diɛn. Jɛn ta̱a̱ tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn banɔ thi̱n. Ɣöö ba kɔn cɔl i̱ kɛ kɔn buay, ɛ? Go̱o̱r ɛ lan mi di̱i̱t. Kä ci kɔn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn cɔl i̱ buay. Cɛ ci kɔn ro̱ŋ kɛ jɛ. Ca wee kuɛn Kuoth kä rual, cɛ mi ca Yecu jiök mi gɔaa. Cɛ wee ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee rɛ cɔl mi gɔaa. Ɛn ni ŋa̱ dee cɔl mi gɔaa? Ɛn ni Kuoth kä rual. So riet ɛmɔ ba yi̱k. Kualɛ mɛn no̱o̱ŋ jɛ, kualɛ man kɛ kɛn wee ca wee i̱ kɛ yɛ la bä buay wa, kä wee mi ca la bi pa̱a̱m. Jɛn ca jɛ dee tɛ̈r, kä ci na mac dee dɔp a ba jɛ la thaap ji̱. Kä nyɔk bä ca wee i̱ mi lɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Mi lɛ kɛn a buay. Inɔ. Ala wee tɛ mi lɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kadɛ. La dee lɛ ŋu. Mi a la rɛy mi lak, la mi lak tɛ di. La mi lak cuɔ̱ŋ. I̱ ci, kä mi lɛ. Milɛ kɛnɛ katdɛ jɛn ɛ kɛl. Ɛ duŋni ɣöö milɛ tëë mi cɔal milɛ ŋäci, ala juaac mi ca kä waŋ, ciɛ jɛn. Mi ca kä waŋ. Ala ŋɛth jiɛn ɛ daan. Ba bi lath rɛy duɔ̱ɔ̱rä. Cɛ kɛ guɔ duŋ thar daan kiɛ mi cɛ kɛ halɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba thar ba cuɔth, ciɛ jɛn. Ba cu lath thi̱n. Mi ca lath thi̱n, ba cu moc kɛ pi̱w. Kɛn pi̱w ti kɔn tin ca lath thi̱n ba kulɛ wä gam ala kualɛ thi̱n ikɛ. Ɛn mɛ bi raar rɛydɛ ɛn ŋɛth ɛmɔ, ciɛ jɛn. Bɛ bi raar la milɛ. la kat ɛmɛ bo̱r kɛn pi̱w ɛ tɔ̱ ti ca gam tɔ̱ kä jɛn ɛmɔ ba kä kɛn ba kä ko̱t. Bikɛ ko̱t ɛ la ti bo̱r ba kä cɔl ni milɛ. Aiwa. Yeah. Ca kulo kä yɛn mi kɛ yɛn kat wec muɔ̱ɔ̱n kiɛ mil wec muɔ̱ɔ̱n mi ci wacdun mi cɛ thuk. Ɛŋu mi dee tuɔɔk? Ai, wac milɛ kä. Ɛŋu mi dee tuɔɔk? Wa dee ji̱ yak. Kɛ ci cuɔm yɛ tet ci thuk. Ci cuɔm ni thuk.